¿No sabes lo que pienso de ti, matemática? Oh, sí. Oh, ay, la matemática es irrompible. Ay, caracho. Puta, tienes una. A ver, sigo. Rompe matemática. No, ay. ¿Qué fue? Toma, Brian. Es matemática. Ya, ¿por qué hay una tiendita de vender fósforo? 6 cohetillos. Pues Sí. ¿Quién tiró? ¿Quién fue? ¿Quién tiró esto? Salve. A ver. Ya traigan los 2 palitos. Ay, Van a mira. hacer la huevada de la... Ya, bebé, chicana, cúbreme. Con las rocas, ¿no? Sí, che. Tienes que sale con ropas especiales. Terrenales. Oh, sí. Oh, sí. Ah, sabes, sí. Oh, sí, ya, vamos. Oh, sí, lo hizo. No. ¿Por qué no lo haces ahí? ¿Se apagó? No soplen, carajo. Pablo. Pablo. Son historias.